Taja tua iya jauh menua. Aku sampi ke Petara Ibu nati mulut enggau mata iya anang ngasuh ati iya mudah deka diruga orang ketiga. Aku tetap nganti enda udah ku berubah ati. Anang ngirau ambai asi aja mata. Keterubah iya pesan aku nuju sulu Ibu nati nuan taja aku ditu jauh Nuan nemu aku ditu Ngitung hari Enda badu enda sabar deka betemu begulai baru. Aku tetap nganti enda udah ku ngerubah ati anang ngirau ambai asi raja mata. Keterubah nya pesan aku nuju sulu Ibu nati nuan taja aku ditu jauh Nuan nemu aku ditu Ngitung hari Enda padu enda sabar deka betemu begulai baru. Enda sabar deka betemu begulai baru. Hello nama berita semua betemu baru enggau aku Stu Dawi. Lalu aku Priscilla John ba program Panggau Kitai. Nyadi ngarap kita di rumah terus uh, nyaga pengelikun kita, terus ngasika SOP ke udah ditetapka perintah. Nyadi dalam minggu tu kitai bisi begulai enggau uh, dua iku temuai kitai. Tadi siku penyanyi indu kitai antara ke terbilang tauka udah lama dia dalam industri muzik kitai. Siapa kini Pris? Uh, kitai bisi Esna Nala. Ya, Esna Nala. Selamat datai ngagai panggau kitai. Hai, thank you. Hai. Terima kasih laban uh, nuan uh, ngelimpang ke diri begulai enggau kami ba program panggau kitai. Au. Uh, kelimpah ari nya mega kitai bisi siku agi uh, temuai kitai baka ke sehari tu tadi Pris, iya nya Ya. pengajar Isa Isa Lee. Lee. Selamat datai ngagai panggau kitai cikgu. Okay. Ya. Jadi kitai nanya uh, Esna Dala dulu tadi iya udah ngemai lagu iya ke dikumbai. Pesan Nuju Sulu. Jadi ulih Esna nusui kita cerita sebenar dalam lagu tu. Oh, cerita dalam lagu lah. Okey. Jadi lagu Pesan Nuju Sulu tu digaga aku tahun 2014 suba. Ya, jadi berkaitan enggau cinta jarak jauh. Yang antara dua pasangan ya bercinta jarak jauh eh. Jadi lagu tu message yang ngagai laki nya. Nama yang perlu laki nya gaga untuk mengelakkan hubungan seduai yang terputus pokoknya lah. Nya maksud lagunya tadi. Oh, lagu tu engka bisi Oh, bisi. Kaul enggau pengidup Esna empu. Bisi zaman-zaman lagi bercinta suba. Bisi ngait nya, bisi ngait. Bisi ngait ne. Jadi kita ketemu lah siapa orang ke nengkebang leka lagunya, komposer enggau lagunya direkod bari ni. Okey, jadi lagunya digaga aku empu, ditengkebang aku empu. Lirik ya, tiun ya siga aku empu, tapi di arrange baru oleh bos kami nya Oliver Christy Henry lah. So ia yang ngatur arrange musiknya baru sampai ke release itu. Jadi Pris, aku rasanya antara lagu ke mai nama Mai nama Esna Esna angkat lah dalam angkat, industri muzik kita. Kelimpah hari lagu Selipar Jepun sebab. Ya, ke dulu ngemun ke career ya subak. Okey, tapi mungkin kita akan nanya pengajar Isa Lee ikan ngau kita dalam episod serak tu. Jadi oleh pengajar bercerita berkeni pengajar tau terpejuah ataupun ngemun ke career nuan dalam industri industri muzik. Muzik Dayak tu. Terpejuh. Oh, maksud tu berkata boleh ngepun ke terempu. Okey, terpejuh. Okey, jadi aku tu amat terpejuh aku munyi ko tadi. Lepas aku tu ngajar, tak berkeni ko aku tadi tak terpejuh ngagai industri. Jadi ketegal keterbaya ketegal pengerindu, pengerindu and then pengerindu ke pengawal lagu, pengawal muzik. Jadi aku tertarik terubah aku tadi ngangkat ke ngiga talent bekas dak Isna ne. Ngiga talent hari pekit ngatur pekit belagu, jadi harinya tadi tidak oleh tak sudah menang oleh angkatnya di recording artist. Kedua tadi aku tadi bisa nulis ngarang ngarang ba surat kabar jadi bercerita pasal artis, pasal industri. Jadi tentu tadi tahu give people nama inspiration. Nama tadi minat minat kita pengerindu oh. Jadi berkenyaklah pengawal aku tu tadi oh. Jadi bak mau tu bak belakang industri. Oh, ya. Tapi Belakang tabir, belakang tabir ya. Belakang tabir. Tang tu mega Siti ada cara dia kena ngangkat ke artis kita Dayak. Ambil kena temu orang, Ambil laban temu orang. Rindu orang di luarnya maca. Nama kini pengerembai pemadu baru sesiku artis ke bisik dalam industri muzik kita. Okay, kita nanya Isna balu, udah seberapa tu kalak berlagu apa semua. Berkeni ngau nama tadi nuan gaya nuan milih lagu kena beri sisi ke orang. Okey, gaya dari segi milih lagu dalam album ke ni? Dalam album Dalam atau single? Album, oh, single. Okey, je. Baka Isna tu aku versatile. Aku kata madah ni lagu Serba ke boleh. serba Serba boleh, boleh. versatile. Laban baka kesedia maklum Isna tu sebab pun angkat hari sitik program atau ke pertandingan ke beri nama pekit ke beri nama Bintang Bintang Klasik Klasik Iban Iban. eh, kena jual pada sidak cikgu. Cikgu Isa. 2016. Ya, 2016 mainnya. Eh, 2012. 12. 12. 2016 dah tahu. Ya, bah, lama dah ingat. Betul itu. Jadi dari segi pemilihan lagu laban bakal temu orang Isna tu lagu klasik. Ikan ngasuh Isna angkat eh, tapi boleh nak cuba lagu bukai. So setiap kali tamat studio diberi task untuk cuba lagu balada, lagu berentak joget, dangdut, semua basic makan. So hari aku muda dari segi cabaran ke diberi dengan akunya, ya boleh ngasuh aku secara otomatik aku terasa aku versatile. Aku boleh semua jenis lagu. So bagi aku nak kisahlah, asalkan lagunya boleh diterima orang, boleh terima orang mayuh, umum lah, boleh terima orang tua, boleh terima orang biak. Kira So, baka Esna tu nanti diberi orang task A, Esna uliah, Go ahead. Uliah, go ahead. Cuba cabar diri sendiri. Kalau kena ngasai, oh ndak uliah aku main lagu tu, tinggi mat lagu tu. Kalak. Kalak ka? Kalak bisik. Kalak bisik lagu, especially lagu yang ke baru dalam album Esna Tingkat Datai itu lah. Mayuh orang madah, nama ke buah suara Esna lain berito. Ada bakal lagu yang buat sebelum-sebelum. Nyak ke buah kita dari segi faktor umur, betul cikgu? Betul. Faktor umur Cikgu, satu, betul. Lubang bat. Betul, Mama. Betul. Yang kedua, dari segi faktor kita madah suara kita siku-siku. Lepas kita itu bisik time suara kita boleh ketika mana matang deh. Berubah. Lepas Maya Isna first masuk industri sebab baru 8, 17 umur. 17. Habis 5 kena. Ah, dia tu ngai ku madah umur ku dia tu. Oh, rahsia. Rahsia, rahsia perubahan eh. Ah. Kita je nemu. Oh, that's why orang madah nama kebuah suara Isna lain laban nya adalah ketika kita madah ne, maya aku diberi tasknya lagunya tinggi di luar kemampuan aku. Aku mencuba mencapai notnya. Oh. Tapi uliah lah uliah. Berlatih, Cuma ne. Suara ya bunyi macam matang mimit lah. Hanya bagi orang ke dah kalak ninga lagu Isna sebelum tu. Laban Isna selalu main lagu catchy, lagu yang rentak-rentak yang berdangdut semua eh. Selingga-lingga. So bila Isna try main lagu bunyinya memang akan lain bunyi suara. Okey. Ah. Ke Isna boleh merik namanya clue mimit lagu barunya lah. Oh. Udah. Rentak nama kini? Balada. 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 Ya. Oh. Lagu Putus Pengerindu tajuk ya. Putus akan datang. Akan Begitu. Akan datang. Okey, ngarap ke lagu Isnanya boleh diterima. Namanya tadi boleh diterima peminat eh, ke segi ngerindu ke sada nyawa Isna hari subak sampai dia tu. Okey, jadinya kita nanya Cikgu Isna, apanya? Cikgu. Cikgu Cikgu Isna. Cikgu Isali. Cikgu Isali. Ya. Nuan ke namanya gagak leka lagu semuanya tadi. Begini nuan boleh inspiration semuanya Oh, tadi Cikgu. boleh idea ke Ya, main maka lagu nuan tu Ting baik the work. pengerindu Oh. nya nah. Oh. Hello, Ah. nama bagian ndak disadang? Ndak disadang. Ya. Pemuda Coming baru soon, okey lagu. coming aku. soon. Coming soon. So Oh. begini nuan boleh inspiration. Boleh inspirasi atau inspiration agak lirik lagu tu banggai ba pejalai penghidup sikul teneh. Betul. Kita ke berjalai, aku hari nama hari tubuhan tadi kita. Mendak tadi si jalai rumput, kayu, nama tadi burung ke dia boleh jadi ke ilham, inspiration kena kita agak lirik au. Kita bergulai orang, utai ke mana, utai ke berbajik bakal kita ke tadi. Okey, people jako orang mana ngau kita, utai jadi ke inspiration kita megang au jadi berjalai penghidup sesiko orang. Boleh jadi ke naman tadi sumber inspirasi agak lirik lagu. Betul. Segitunya, ya. Sama Chris. Pakai temu kita Cikgu Isa tu ia bisa identiti empu, bisa style, Style empu. empu. Bahkan ni cikgu ngemai identiti dari mai orang nemu Oh, dari mendak tu dari luar. Cikgu Isa Betul, korang. Pris. Ari belakang orang. Oh, Oh, Cikgu saya Isa. ketemu orang Cikgu Isa lah itu. Oh. Okey, jadi site identiti sisiku penyanyi tak ke sesiapa orang apa senang Ya betul. vokal apa Betul. vokalnya di dah aku berjakau di tahu orang ke telebak aku sepiak pun mau aku di tahu kak Oh. Oh. vokal kedua tadi dari segi appearance look kita ini Betul. Au, nanti buka topi tu. Nak ada buat dia tu au jadi site au jadi nyangka aku tu tadi jako besar nama tadi mungkin peramah-peramah tak kena mua jai kini begini kunya. Oh. That kind of thing boleh jadi ke identiti sisi orang eh. Betul. So orang ingat kenya tadi au jadi bakal senal. Jako lemah lembut kini ni. Selalu jako mani-mani tapi ya. Betul. Oh, Okey, jako mana-mana. Kenya bakal Priscilla jadi utanya tadi dikingat korang jadi nare niru siko-siko orang. Oh, Betul. bisa Just be identiti yourself lah. dia empu. Be yourself. Be yourself. Be yourself. Be yourself. Ya. Kita nanya Esna, dari segi nuan nyaga penampilan diri punya kurang apa semuanya. Bisi tips gini? Oh. Okey, seperti sedia maklum lah punya Oh. Cikgu Isa tadi. I know you very well kan tadi. Okay. Yeah, very well. Oh. Laban very subak nanti zaman subak Isna kurus. Oh. So dia tu berisik mimit lah, mudah-mudah berumah tangga kurang Betul. tadi. Ya. So jadi bagi aku pemakaian atau ke appearance kita ini adalah ketika kita ada first impression orang tu kita adalah kita empu image. Look Gaya, punya gaya korang. kita berpakaian, gaya kita berjakuk, gaya kita duduk, semua orang benar ya. Jadi bagi Isna kak aku madah aku nak suka seksi, suka ke aku seksi? Oh, induk. Ada induk suka seksi betul. Betul. Jadi berpakaian mengikut tempat. Kesesuaian tempat ataupun tema sesuatu majlisnya ataupun sesuatu Program, konsep. konsep. Ya, Yes, majlis, betul. ya. So nanti bakal majlisnya memerlukan berpakaian ala-ala evening gown. Of course lah, mostly evening gown memang seksi baju. Betul. Baju kena garik, baju coat ke. Ya. So dalam pemilihan baju untuk function atau belagu nurun show gini, bakal Isna budak contoh nanti fanfare. Nak perlulah heavy-heavy kan, apa Santai. Santai, banyak program santai. So untuk program berketuk bah pakaiannya. Kenyaklah bagi aku lah nanti aku milih. Laban, Pakaian. beka artis tu sidak ya pansuat ndang, nama tu kena kemedah sidak my identity sidak yang pu orang medak kita mensia mayu medak bala kita. Betul. Baka Isna ke tadi nyebut selalu di kangau kurang berlagu ba siti-siti tempat about fanfare. Baka ni nuan milih hari segi nama tadi program ke dekat di namanya di guluk nuannya. Baka diterima menerima tawaran Betul. Show kena. Jadi baka nak milih ya. Ya ketika kita percaya pada rezeki. Ya, percaya pada rezeki lah. So nanti ditakdirkan untuk berlagu untuk function yang private grand ataupun grand. Ya, adalah rezeki masing-masing. Ya. Nak kisahlah ya kat lagu fanfare, lagu bak bistro ke, majlis-majlis rasmi. So terima aja. Lepas orang seluruhan ka minta kita ngerindang sedak ya. Atau penonton kita umum deh. Penonton umum kita nak nemu jenis penonton kita begini. Betul. Bisa kebuah orang ngangau ke kita. Yes, betul. Betul. Okey, Stewart, kita ngetu nak lama laban udah tu lagi kita dekat nemu gau silik nama tu cerita hari Esna Nala, Esna ngau pengajar Isali. Bertemu baru dalam Panggau Kitai. Kita dia tahu lagi bergulai ngau kami ba dalam program Panggau Kitai. Jadi serak tu kita bergulai ngau penyanyi kita Esna Nala ngau pengajar Isali. Ya Pris. Jadi kita akan nanya teruslah Esna berkeni penelebak tau ke pengalaman nuan sepemanyai jadi siko ari artis kita dalam Sarawak tu. Ya. Ya. Okey, penelebak. Ya, ketika kita mana? Pengalaman? Pengalaman, betul. Pengalaman. Okey. Penelebak. Pengalaman manis, pahit. Dua-dua boleh cerita aja dia. Tak manis lah dulu. Manis dulu. Okey, benda manis mesti dulu ya. Okey, pengalaman manis sepanjang Esna jadi tak ke anak seni atau ke artis kita Iban tu ya. Dari segi laban tu nak jadi sadang ku jadi penyanyi tu sebenarnya. Ku pernah nyangka lepas first Esna main lagu penyayau terbelekak tegal pemula banyak ya. Terkenyit ku laban sambutannya tiba-tiba. Sampai kan sudah tu kita pansut ada orang lala kita ya. Laban Esna tu memang segi hari meet ku nemu lagu sebenarnya. Ku selalu ngau program anak meet apa semua tu. Jadi tiba-tiba udah jadi artis, udah jadi penyanyi tu, dikelala orang mayu. So mayu orang sayau ke kita, mayu orang nemu pasal rindu kita, pasal kita. Ngujuang ke sampai bisik yang minat kita until ya ke mai aku tak angkat menang pertandingan pekit Anugerah Carta Sapajora. So, laman kita nemu utai ke ngasuh kita menangnya adalah vote daripada peminat-peminat kita. Tidak ada peminat berkeni kita oleh tatai tahapnya deh. Laban bagi Esna ketika kita madah tik nadai peminat tu nadai ku berdiri ba aku dia tu deh. So, ini adalah pengalaman manis bagi aku lah. Laban aku nak nyangka aku dihargai dan diterima orang mayuh begitu. So, pengalaman pahit. Pengalaman pahit kita switch ya. Kita switch terus pengalaman pahit mayuh. Jadi sikap public figure tu nak senang. Ya, betul. Tapi bisik peminat tu ya ngajar. Okay. Bisik ya minat sama minat, bisik ya terlampau minat, obses. Obses kurang ya. Fanatik. Fanatik. Aku kalak digagai oleh peminat fanatik. Ndak sekali, berkali-kali udah. Sampaikan sekali aku berlagu sekali aku information tempat lah. Ya. Sampaikan aku digagai peminat. Ya makanya madah nih. Ya obses untuk nyedi aku. Indo. Ya. Ya terlampau obsesnya dia aku. Ini aku ya maka aku nak ngelayan. Kai maksud aku nak melayan ya mainnya deh. Laban orang mayu ah, crowded mainnya. So ya beranggapan bahwa aku tu ngai melayan ya, aku sombong. Dan ya attack aku on Facebook. Adih. Ya fake nyadi aku, pretend to be aku. Yang nerima segala show daripada orang. Yang mai duit lari. Aduh. Sedangkan yang nak nama aku, orang ngumai aku yang nerima show-nya. Jadi orang telefon, Esna nama nak datang show tu apa semua. Terkenyit aku bisa ngambil show tu. Sampai orang attack aku kat Facebook, orang nanya, betul kah dek lagu beri tu nama dia nak dah tutup pada semuanya aku. Tahu aku kena ngambil show-nya. So siasat punya siasat kerja orangnya lah. Ukai sekali dua saya ku nama aku terlibat dalam SKMM. Terlibat balai polis ngagak report nang mayu. Laban kita nak nemu manusia tu ya bermacam-macam ragam. Betul. Nanti ya minat ya mamat minatnya yang ngasuh mendatangkan something yang kita madah takut ngagai. Betul. Sampai kalau satu tahap aku maka dah give up ku. Terus setakat dia minat kita ya rindu nyukung kita nang awak nang ja ngereja pengawak ke ulih mari pedusah kita ni dudi hari. Tiba ke kes Esna tu ya ngambil duit cukup nak no berlakon jadi Esna Nala kan nak manah main berkenyang. Nyalah. Nyalah satu pengalaman pahit. Pengalaman pahit ya. Utai tu kalak jadi berapa kali Mbak Esna? 3 kali. 3 kali lah. Sepemanjang career nuan. Sepemanjang career. Begini cara Esna napi utai tu. Mutar kena. Ya, meh tadi. Nya ku madah pemuas iya nyau asa give up lah ku ka nya deh. Laban bisi sukung orang di sekeliling, sukung ari family, peminat semua. Nya ngasuh aku terus bertahan eh. Jadi cara aku outcome iya aku take it easy lah anu ambil tarik nafas dulu. Okay aku explain enggau bala peminat, explain ngagai orang ke dah endur iya ngaga benda nya deh. So aku madah nya adalah ukai kerja aku. Luckily kitai diatu bisi media sosial, bisi Facebook, bisi apa semua kena kitai menerangkan ngagai orang apa yang terjadi. Adakah nya kitai empu kerja ataupun orang lain. Bisi bisi baik enggau buruk iya kitai bisi Facebook apa semua tu media sosial tu. Ya. Nda mudah jadi nda mudah jadi public figure kan. Ya. Baka Stewart empu. Ni nemu lah jadi penyanyi jemah. Eh amin jadi bisi peluang. Tiada yang mustahil. Tiada yang mustahil. Betul. Tiada yang mustahil. Oh. Okay, kita nanya cikgu ka dia tau. Oh, pengalaman pengalaman tau ke perkara ke boleh dikunsi pengajar ngagai bala orang ke meda kita dalam episod serak tu. Pengalaman ari segi ni nya kini. Ari segi utai ke manah, utai ke nyadi peransang ngagai nembiak ke orang di luar. Tadi kita udah bekunsi pasal ngaga lirik ah, inspiration. Datuk nama agi dah? Pengalaman. Pengalaman nuan ngiga artis ataupun nuan empu ke nyadi artis ngelama tu. Oh pengalaman ngiga artis. Okey nyadi ngagai sapa-sapa ke deka nyadi artis, okey. Sesiku orang nya mesti ngelala iya empu dulu nepi asna. Ngelala vokal iya, ngelala identiti iya nyadi ngelala kemampuan iya empu nyadi kedua tadi mesti nitih ke orang ke betul ulih ngiring nyadi artis au. Nyadi laban diatu mayuh amat janji tinggal janji au. Nyadi enti ka nyadi artis mesti nitih ke orang ke betul ulih ngiring nuan studio amat bisi au. Amat nemu ngaga lagu nyadi laban ditu ngena media sosial kitai ulih tepawah runding ne pia. Jadi janji-janji tu duit dah diberi lagu bedau tembu au dua taun tiga taun lalu enda nyadi artis orang nya au kedua. Nyadi nya tadi au. Jadi nyadi empu. Kira pengalaman payet lah nya. Kira pengalaman payet laban mayuh nyadi. Suah nyadi. Baka aku tu tadi ke selalu ka nama ngiga artis baru endang utai nya. Diberi lalau lah ngagai sida ngambi sida enda nama tadi. Tepejuh, tepawah ngagai utai ke mayuh-mayuh utai baka nya lah. Mesti ba jalai ke betul. Jalai ke betul, yes. Jalai ke betul ke nyadi artis. Ngiga orang ke betul. Ulih ngiring kitai sampai kitai amai mai bisi lagu nyadi artis ke ditemu orang. Baka Esner. Tapi kitai anang anang curi identiti orang bukai ga. Anang curi identiti. Jadi baka Esner, okey enti ulih kitai mesti bisi blessing ari diri sebilik au ari pindai kitai. Nya baru nuan ulih nama tegap nyadi artis ke mujur nya keren baka baka Isna ne kan Isna. Betul? Setuju? Setuju. Baka baka Isna Stewart aku berati ari suba sampai diatu enti iya bisi show enti baka suba enti iya bisi show sigi bala menyadi iya ngiring ah. Bala mesti bisi sida sebilik enggau iya. Ya betul. Tang diatu bisi laki iya empu lah. Nya manah agi lah kuat agi lah. Nama iya empu nama nya pengelikun iya gap agi. Boleh share ke ni? Boleh share ke ni? Manager baru. Oh, manager baru. Baka pada Pris ni tadi meh laki suba amat enti belagu ke kini-kini. Aku more on family mai tu. Ukai ku madah aku enda pechaya kawan. Kitai mayuh mayuh amat udah terjadi sekeliling kitai. Kawan makan kawan. So aku prefer aku bala menyadi ku. Bala petunggal ku, apai indai ku. Ke suba selalu nganu ku, iya apai sena tu mai apai indai pergi pub, apa tu tu semua. Aku parents ku okay supporting. As long as laban parents ku baka cikgu Isa tadi support ku deh. So iya nemu Enti pengawa belagu tu kai semina ba luar aja deh. Orang ba bistro pun ka ninga anu belagu. Betul. Betul. Ya. So laban seduai iya enjoy. So aku pun enjoy mai seduai. Ya. Diatu udah kerana faktor umur enda tu ulih mai seduai iya. So aku beriben kuchuk diatu. So nyamai Esner bisi partner baru lah diatu. Bisi manager baru. Bodyguard baru. Bodyguard baru diatu. So prefer mai laki lah diatu kini-kini. Tang nya selamat agi lah ba aku Stewart. And then sama-sama nama nya nyukung pangan diri dalam pengawa kitai ke udah berumah tangga munyi ku orang. Baka aku diatu bisi mah nya deh apai indai aku. Okey nya kitai ka ninga nama nya penemu pengajar ga ari segi nama tadi Pris. Ari segi kenangan kenangan nuan kenangan manis ya tadi kenangan payet ya. Kenangan manis. Kenangan kenangan nama dia tu? Kenangan manis nuan tau. Kenangan manis. Oh. Pengelama nuan dalam industri muzik. Okey, jadi pengelama pengelama ba industri tu tadi. Suba bedau belagu aku nyadi tu aku ngira diri empu ari nama tu. Nyu dia diatu aku belagu au. Jadi. Aku mayuh nama iya tadi terlibat nama munyi jaku Melayu tadi. Terlibat enggau juri deh nyadi juri au. Penjurian. Penjurian au. Nyadi ari pekit belagu ari anugerah ka nama-nama yang tadi au ari nya meh aku bejasa ngagai industri ngagai orang as a individu lah. Nyadi baka nya ku tadi au nyadi ari aku ke nyadi juri tadi enti orang nya angkat lalu terus mujur baka sena happy ga kami tu au nyadi asai kediri empu tadi udah. Enda bula meh jaku tau masin mulut masin mulut. Nyadi amat iya nyadi nya siti nyadi uhh kitai ke nyadi juri pan uhh kati ku madah ne tadi uhh give uhh give uhh besai enda kesan tauka empas uhh ari jaku kitai ne pengasih pengasih au pengasih pengasih kitai ngagai orang ari jaku kitai tadi ulih inspire people nama tadi ulih meransang au nyadi tadi. Munyi ke aku tadi, seleka tauka kedua leka jaku ulih nama nya tadi? Ngubah seseorang. Ngubah pengidup siku-siku orang au nyadi. Ya. Pulai siti chunto kitai. Siti chunto au. Hasil suba au. Ya. Nya enti nya nyadi pengawa nya asai ke berekat nya meh kena manis aku ba industri. Okey Steward kitai ngetu enda lama laban udah tu lagi kitai deka nemu enggau silik Nama tu cerita ari Esner Nala Esner enggau pengajar, pengajar Isali. Betemu baru dalam panggau kitai. Cikgu Isa tu mega seiku ari ketua juri ba dalam ba dalam Anugerah Muzik Dayak Dama ba taun 2016. Ulih kena Cikgu Isa bekunsi ke bekeni chara Cikgu Isa milih sesiku artis nya bekeni ulih menang vokal, ulih diangkat ka nerima anugerah nya tadi. Penetap tauka kriteria. Kriteria siku-siku artis. Okey okey. Nyadi Anugerah Muzik Dayak tu siti nya anugerah ke format iya sebaka enggau Anugerah Juara Lagu ba TV3 au nyadi kriteria tauka skema skema pemerekahan iya sebaka. Nyadi sebaka au sebaka sebaka au nyadi kami bisi 12 iku juri nyadi juri lirik ketua juri ketua juri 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 muzik enggau juri video. Sigi lucu Stewart. Oh ya ya ya. Sigi nya rindu kurang. Nyadi ketua juri dia Enda ga entu mudah handle 12 iku juri ke bukai au. Leban sida tu bisi kepakaran tauka expertise sida iya empu. Kelebihan masing-masing au. Nyadi uhh pejurian iya enda sebaka enggau nama tadi anugerah ke bukai au. Pekit biasa enda sebaka au laban kami sebedau pekit tu nyadi kami udah menjuri dulu seminggu udah menjuri dulu au. Au nyadi termasuk lah macam tanya video pekit video bisi video kulit. Kulit video bisi cover lirik bisi bisi kategori kediri au vokal nya nibuh lah best vokal tauka nya best persembahan tauka nya nah bisi kriteria enggau mark empu merekah empu au nyadi benchmark dia benchmark dia au jadi tu nya di dipeda kami lah au. Bisi ke enda kala nyadi ti baka kita ke nyadi ketua juri tauka juri ba dini-dini pekit belagu Oh, bula sida iya tu. Uh, mm. Salah tu. Mm. Sepatutnya aku menang. Ni oh. nemu bisi munyi bekenya. Oh. Utai tu nang suah yeah. didinga kitai. Yeah. Biasa. Oh. Yeah. Nya biasa udah asam garam kami ke jadi juri. Mm -hmm. Jadi uh, enda puas hati ngau puas hati. Betul yeah, betul. Yeah. Kiba kanan mm -hmm. nang sigi kan terima kitai au. Oh. Tang kitai tetap bisi standard mm. tempo jadi yeah. baka jadi ketua juri. Kitai anang ga kuai kelalu ngambi ati ninga komen orang au. Kitai explain to them, kitai nerang enggau manah-manah nama kebuah ai begitu, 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 begitu. Orang kitai ulih mereti au, ukai entu jai ga pasal kitai tu au. Jadi iya ku aku tadi ba industri muzik kitai Iban kitai Dayak au, ulih mereti ga kitai au. Nya aja iya. Tetap bisi nya au. Ya. Nya kita kena nya Esner laban Esner tu kala nyadi siku ari orang ke enggau orang dalam nama nya anugerah ka sebedau tu. Ulih Esner becherita ngagai bala kitai ke benung meda kitai dalam episod serak tu. So nama? Pengalaman nuan ke nyadi finalis. Pengalaman nyadi finalis. Bagi aku terus terang ku madah aku berasa sangat bangga laban tu ti enda nyangka kitai platform industri muzik kitai Iban tu ulih datai selevel enggau anugerah juara, juara lagu, lagu AJL. Ya. Jadi konsep iya sama. Iya empu style. Settingnya pun sama. So nya yang ngasuh aku nyadi menang nak menang pun aku rasa aku bangga. Aku dah ulih nyendiak stage. Ya. Terima kasih ya. Terima kasih cikgu udah ngajar. Datai ba pentas nya. Okay. Pengajar. Thank you so much. Oh, pengajar. Okay. Terima kasih pengajar. Jadi laban kita nemu enda senang orang ka niki stage. Niki stage ya, betul. Ke semua orang boleh. Semua orang boleh ya. Jadi aku keti madah syukurlah laban 2 tahun berturut-turut udah join Anugerah Certas Penjuara. Dua-dua tahun nya pun aku mai hadiah pulai. Nak pulai ngau tangan kosong. Nak pulai ngau tangan kosong. Ya, kira ke dah bisi penyulut ba dalam industri muzik kita. Ya, bisi pemujur ya empu. Amat ya mayuh nang mayuh orang nemu belagu Stewart tang ndak mayuh orang ulih niki ke stage. Ya. Nang sigi mayuh bakat kitai. Cuma sida munyi ke cikgu ataupun pengajar Isa tadi madah keputusan semuanya tadi pemutusnya ba jari sida ke nyadi juri maya nya. Betul. Cikgu Isa mega bisi main lagu first lagu ya Tubai Pengerindu. Dan nya ke lagu Hello ya. Lagu Hello. Dan nya pemadu baru. Pemadu baru Endak Disadang. Nama tiga-tiga lagu tu. Tubai Pengerindu. Tubai Pengerindu. Hello. Hello. Endak Disadang. Endak Disadang. Nama link atau ke nama sangkut paut. Okey. Kau bisi berkawal kini tiga iti tu. Ni berkawal bakang Isna tadi au. Jadi Tubai Pengerindu tu digaga aku dalam tahun 2017 2016 au jadi. Oh, macam yalah 2 years ago macam. Pakai Isna agak mujur au masuk Anugerah. Anugerah Carta Sepa Juara di Miri tahun 2018. Okey di Miri. Siku ari finalis nya aku megah ga saya ti aku au. Aku enda patut masuk nya au. Tang masuk aga bekeni kitai syukur ngagai Tuhan puji Tuhan au ulih masuk nya pia senang. Okey and then after that lagu ngaga lagu Hello. Lagu Hello tu lah lagu muji pemanah orang indu au. Jadi kitai ba lirik nya tadi madah ke bebasa aku rindu. Betul. Ngibun sida enggau manah nya pia. Ya. Bekebun tadi au. Ngibun enggau manah jadi kitai anang nempaya ke sida ya. Nya lagu Hindu tu. Endang enda disadang. Muji pemanah rindu nya lagu Hello neh berentak rock and roll okey. Hello. Ke pemadu baru tu nya lagu ari aku nya single ketiga aku nya enda disadang. Ya. Lagu belada. Tau nyabak wayah ninga lagu nya. Ya. Jadi nama kebuah tai nya tau enda disadang. Ya. Nah Stewart. Wow, jadi wow. Tu cerita dalam lagu aja au jadi utai nya nyadi enda disadang tadi au jadi lalu gaga utai nya tadi. Tak cun-cun tak betul-betul utai nya tadi. Diterima peminat nya pia senang. Ya, betul. Jadi puji Tuhan lah jadi lagu enda sadang tu tadi. Udah masuk carta ke diatu. Ya. Arap ku ulih niki enda keluar pegi ila au. Au. Carta ba ba radio lah, ba radio au, dua iti stesen radio udah masuk dia diatu. Jadi ku arap baka Isna ga mujur baka iya ila. Tang iya enda tesawat ke lagu nya nama lagu enda disadang tadi. Okey okey. Alright. Lagu enda disadang tu tadi iya tu ngenang ke baka kami ke tuai tadi nya kadang kitai bejalai tadi bisi tekait gin kia meda utai ke manah lalu tekait tadi nyadi nemu tau ko senang tekait duri au nyadi nya lah cerita nya tadi au nyadi enda disadang laban Enti baka aku enggau Isna tadi neh, ukai entu ipak neh. Aaa penyigat gamal tu nadai ti nyu tekait enggau orang ke bajik baka nya tadi nyadi. Nadai ulih nya. Enda deh sadang tu ke nya. Never expect expect ku nadai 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 deh sadang ku tanya. Nya lah lagu ku nya tadi au. Aa nyadi nya meh tadi. Tang semina cerita dalam lagu aja au nang manjai cerita nya nah. Okey. Au nyadi Pris. Nyo pandak randau kitai Kitai tu empat, Stewart. au, okey. Agi ka berandau ne Stewart. Okey nang awak. Baka kita sapa kita ulih ka meda nama Facebook AG Isna Nala enggau Pengajar Isa Lee enti kita akan nemu pengerembai pemadu baru nama pengawa sida iya ninting hari. Nyadi naka tu dulu program kitai panggau kitai ke serak tu begulai enggau aku Steve Dawi. Aku Priscilla John. Terus begulai enggau kami ba dalam panggau kitai. Panggau kitai. Berandau. Berandau. Berandau seraya beperindang. Bye. nyata Tang tetap nuan mutus ati Nuan keran ka ngelengka Ketegal ku nadai pemisi. Tiap pengerindu nuan ku simpan Ngambi bisi kebuah kena Taja tuan enda betanya Enda sekali ku benci nuan ngelengka. Ngelengka ke nuan Enda mudah ba aku Tiap malam kemayang nuan Datai bemimpiku Deka ku nyabak Serindak sesedan Enda meh ulih aku Ngempu nuan Buka mata nuan Tanya ati nuan Sapa ti suah enggau nuan Merinsa Kala enda aku Malu begulai enggau sulu Biar Ku nyukung nuan ari baru. Diatu nuan berunding ngambi ke nuan nemu manding. Pengerindu iya ti tuchi sigi enda ulih nuan beli. Melangkah ke nuan Enda mudah ba aku Tiap malam kemayang nuan Datai bemimpiku Deka ku nyabak Serintak sesedak Enda meh ulih aku ngempu nuan Buka mata nuan Tanya ati nuan Sapa ti suah enggau nuan merinsa Kala enda aku malu begulai enggau sulu Biar ku nyukung nuan ari baru. Diatu nuan berunding ngambi ke nuan nemu manding Pengerindu iya ti tuchi sigi enda ulih nuan.